Hello, hello, hello everyone. Non abang ke chola hino direct kecho pensi nangthan nangpaklang ponji pulo. Lake konat adim si kevang ma hedi. Nanglitum guess ik tha to, neli mo last along an ningje pu ik pu hedi. Konat adim si kevang ma. So non abang ke di anerlo chitim si netum kevang ma di, mane Sunday arni. Ke aning chirjit jit lo jo, amatsi non abang ke an si kecho ponpo pulo. Lapen ladak kopi pi item si netum kevan ma pu hedi. Do e, kevan ma ke di, lake an lo, lake hanserong pen bhendi chutney, ke lake phak-ok kangthu, ke bonghomogor karnu, lake pulao, ke lake vo-ok pen alu phur-e the di, ke lake phak-ok pen hen-up dry lo hedi. So, adim nanglitum lang pen chini ma konat adim lo, lake Kangthilangso di, Kangthilangso along si kevang hedi. Sunday dopikpik ma hedi, dah pu yola lo, lokhai bang nai pu amatsi nelitum, nening adak vam atum pen pen hedi, vanglo. Ke non abang ke yo. Arni keso thektik si photo nang click lang pu ma, pu chek sisa ya lo yo arni keso ke hen hedi. Monit dopik an, arni ta korpiklo, monit ta dopiklo lang achinglu atum hedi. So, non abang ke dak si ington-ikpo de. Bye.